Mimi, idemo brojati. 1, 2, 3, 5. Mimi, koliko je to? 4, bravo. 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. bravo. Ajmo sad na njemačkom. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 8, 7, 8, 8, 9, 10. bravo. Ajmo sad još na engleskom, može? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 6, 7, 7, 7, 8, 9, 10. Bravo, Mimi, super.